Tukum kum 2023 a dinga, khopi maicham a dinga last bus ho kahi uve. 2023 a dinga khopi maicham, January tarik 20 a akimang jing banga tuni jong khopi a kal thei cheng in akibol ding ahi. Mei the te. Hai, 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 hai. Paukhomna kichai in khang suh tauve. Bye bye. Nom chu. Damsel in chai tauve. Bye bye. Bye bye. Chai tauve. Halum de, tuni. Dam tau te. Pupun pe ham. Pupu pe tang o. Gollhang hon. Bye bye. Tukum kum 2023 a dinga taokhomna akichai tai. Damsel in kachai uvin, kache suh tauve. Pathen loupina chang tan.